Azul, azul, bonjour. Surfet kan, nesseyyi-d s des essais techniques i d-nxeddem. Ur neẓri ara, ttɛawadeɣ, ṣṣbeḥ-agi kkreɣ-d, ɛawdeɣ la réinstallation complète n ttawil, winat la diffusion. Ur neẓri ara tura ma yella d ayakini i d aɣbel, neḍmeɛ nekkes-it. Ma mačči d wakini, ad d-ibin wayen nniḍen, ad mazal ad nqelleb bac akken ma nessaweḍ ad d-naf d acu i d aɣbel yellan di les diffusions akini, ma yella la connexion internet i diri daki ɣur-neɣ. Inwet-iyi-d kan wid i d-ikecmen, walaɣ-ken i tlata yid-wen, azul, ṣbaḥ lxir fell-awen. Ma tzemrem ad iyi-d-tinim kan, aql-aken i sin, tṣubbem ar sin, yiwen iruḥ. Ma tzemrem ad aɣ-d-tinim ṣṣut amek i yetteffeɣ ɣur-wen, ma iqeɛɛed neɣ xaṭi. Akka ciṭuḥ, ad awen-id-awiɣ la revue de presse n wass-akini. Donc, ad nawi la revue de presse, ad nawi kra isallen nniḍen, bien sûr, icudden ɣer temɛict-nneɣ dakini, di Tizi Uzzu, tmurt n Leqbayel. Ad nawi isallen sya u sya, ad nḥawec sya u sya, ur ten-id-nesdakel. Inwet-iyi-d kan ma yella wid d-ikecmen, wid d-ikecmen yid-neɣ akkagi, ttwaliɣ trois visionnages en cours. Donc, ma tzemrem ad aɣ-d-tinim ma yella yetteffɣen ṣṣut akken iwata neɣ ala. Bac, xaṭer nxeddem des essais techniques, c'est les essais la diffusion, ur neẓri ara ma yella yetteffɣen akken, ma yella yetteffɣen akken iwata neɣ xaṭi. Attan d 8:23 n ddqayeq, aql-aken srid seg Tizi Uzzu. Ass-akini d iṭij, dégagé igenni. Voilà, d waki i nezmer ad t-id-nini. La JSK ad yili tekcem-d iḍelli, ifuk le stage-ines deg Uqbu. Akka kra n wussan ur ẓriɣ ara, Murad Meḥleb, ṣbaḥ lxir, azul. Ini-yi-d kan a Murad, ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata ar ɣur-wen, akka tenniḍ srid igerrez, ṣṣut igerrez, tanemmirt-ik. Eh ben, tanemmirt. Murad Meḥleb di Marikan, lɛeslama-k a Murad. Ça fait plaisir mi ara nsel arraw n tmurt n Leqbayel, arrac-nneɣ wwḍen ɣer tmura imxalafen n ddunit. Sliman Banz yenna-d ṣṣut il est mal. Ad t-nrectifier, bien sûr, on va essayer de l'améliorer. Donc, Murad akked Sliman, il y a une différence, ur ẓriɣ ara acuɣef yella ṣṣut akkagi. Ad nvérifier, bien sûr, ad ncorriger, nɛawed l'installation complète bac akkenni ad nxeddem le direct-nneɣ akken iwata. Akka ttwaliɣ jusqu'à présent ɛeddant kra n ddqayeq ur d-telli ara la déconnexion. Xas yeɛni il y a des messages d'erreur i yi-d-yettceggiɛ le système. Ur ẓriɣ ara, peut-être la qualité de la vidéo, ur nezmir ara ad tt-nessali aṭas, xaṭer mulac ad aɣ-yeḥbes complètement le système. Mais nexdem déjà akkagi, neqqim jusqu'à 3 heures d'affilée ur d-yeḍra ara uɣbel. Donc, ini-yi-d, ɛiwdut, inwet-iyi-d une dernière fois ma yella ṣṣut iqeɛɛed. Parce que nekkini, ma d ṣṣut-iw nekkini, ṣṣut-iw personnel, winna akken i yettwaxdem. Ur zmireɣ ara ad t-beddleɣ. C'est-à-dire la qualité n ṣṣut, amek i yetteffeɣ ɣur-wen. Murad Meḥleb yenna-d i Marikan, yenna-d i l'USA yella, aql-i di Marikan. D axeddam s lɣakin. Tanemmirt a Murad, ça fait plaisir. Ad k-iɛin Rebbi, anda tebɣuḍ tiliḍ, anda bɣun ilin wiyaḍ nniḍen, ad ken-iɛin Rebbi. Aql-aɣ srid, xeddmeɣ des essais techniques, akken teẓram ussan-agi ineggura, yeṣɛeb-aɣ bac ad d-nexdem le direct. Ad nebdu kan ɣef 9 n yiḍ, 2 minutes, 3 minutes ad bdunt les déconnexions, umbeɛd ur nessawaḍ ara ad nexdem le direct, anda yezmer yiwen ad d-yessiwel u ad d-yini awal-is. Voilà, donc, Murad yenna-d nekk selleɣ-ak-id bien, mais tettkupi cwiya. Ur ẓriɣ ara. Ad nvérifier parce que il va être enregistré mbeɛd, ad sleɣ ula d nekkini. Ma d Sliman Benz yenna-d c'est pas net. C'est vrai, ḥusseɣ akkagi, akkagi normalement ad yili iqeɛɛed ṣṣut. Neɣ xaṭi? Inwet-iyi-d ma iqeɛɛed ṣṣut akkagi. Voilà. Imi ara d-teslem un, deux, trois, mbeɛd un, deux, trois, inwet-d ma iqeɛɛed ṣṣut. Un, deux, trois. Est-ce que teslem-iyi-d ṣṣut iqeɛɛed akkagi neɣ xaṭi? Aya Murad, aya Sliman, ma tzemrem ad iyi-d-terrem awal. Ẓriɣ il y a un petit décalage entre la diffusion akked imi ara d-siwleɣ. Donc, voilà, yenna-d Murad yettkupi cwiya. Donc, on va vérifier diɣenni ma yella ur d-telli ara une déconnexion neɣ, ad nẓer, ad nvérifier. Voilà. Balak d ayen d amikrufun. Ad beddleɣ amikrufun. Ad beddleɣ amikrufun, ma tzemrem ad iyi-d-tinim i tikkelt nniḍen. Tura ad d-siwleɣ s umikrufun akini. Est-ce que tsellem-d amikrufun-agi wis sin? Ma tsellem-as-id neɣ xaṭi? Ma tsellem-iyi-d ṣṣut yelha akkagi neɣ xaṭi? A Murad, ma tzemreḍ ad iyi-d-tiniḍ awal, Murad akked Sliman, ma tzemrem ad iyi-d-tinim ma ṣṣut yettɛeddayen akken iwata akkagi. Inwet-iyi-d awal sin, ok neɣ non. Voilà, ok or not. Voilà. C'est vrai, yettkupi cwiya, ttwaliɣ dihina. Ameqqran Ɛmura, lɛeslama-k, Ameqqran, azul. Ttṣeyyiɣ, xeddmeɣ, j'essaie de, je fais de mon mieux, a Murad. Voilà, ur kunwi, merci mi d-tettɣamam yid-neɣ, donc mi d-tettɣamam yid-i, ça m'encourage, c'est grâce à vous. Mer ulac-iken, tili ad ruḥeɣ. Yenna-d Murad Meḥleb, wellah a Dda Muḥ, ar s lmask n Covid-19. Amek s lmask n Covid-19? Ur fhimeɣ ara. Yerna selleɣ-ak-id. Eh ben, tanemmirt-ik a Murad. Ça m'encourage imi d-tselleḍ akkagi. Voilà, yenna-d c'est top. Donc, le microphone akini d waki i d lɛali. Donc, ad kkseɣ wihina, ad t-rreɣ ɣer wanda nniḍen. Voilà, ad d-rreɣ d wakini, le microphone akini, il est meilleur. Donc, voilà, on a testé les deux choses à la fois. C'est une bonne chose. Tura, amek ara xedmeɣ? Ad sleɣ i, ad nẓer, ad nvérifier. Voilà. Balak d ayen d amikrufun. Ad beddleɣ amikrufun. Ad beddleɣ amikrufun, ma tzemrem ad iyi-d-tinim i tikkelt nniḍen. Tura ad siwleɣ s umikrufun akini. Est-ce que tsellem-d amikrufun-agi wis sin? Ma tsellem-as-id neɣ xaṭi? Ma tsellem-iyi-d ṣṣut yelha akkagi neɣ xaṭi? A Murad, ma tzemreḍ ad iyi-d-tiniḍ awal? Voilà, sliɣ iman-iw, akini a Murad, la yi-d-tesseḍseḍ, tanemmirt-ik, ad ikter Rebbi timital-ik. Ma d bya ad d-neḥku kra les blagues, ad d-neḥku. Voilà, tenniḍ, waki d-ketbeḍ akkagi, zemreɣ même ad k-id-iniɣ d acu i teswiḍ Ma d lqahwa neɣ d latay? I leɛnaya-k, ṣṣer-iyi. Ṣṣer-iyi, ur d-qqar ara. Voilà, ayen swiɣ, eǧǧ-it kan, eǧǧ-it d sser gar-aneɣ. Ama d lqahwa, ama d latay. Voilà. Walaɣ Maǧid ikcem-d yid-neɣ, azul a Maǧid, lɛeslama-k, ça fait plaisir. Atan, apparemment, ur tekkis ara la connexion. Ncallah ad tkemmel akkenni. Yenna-d Sliman Banzi, yenna-d problème du micro. Est-ce que Sliman kečč tselleḍ-n neɣ xaṭi? Apparemment, yenna-d selleɣ-n, c'est bon. Maǧid yenna-d c'est bon. Donc, Murad yenna-d xeddmeɣ di l'hôpital. Ad k-iɛin Rebbi, Murad, c'est un métier noble, akken anda txeddmeḍ, mais surtout l'hôpital, anda ad tbeddeḍ ɣer imuḍan, ad k-iɛin Rebbi, d ayen lɛali. Voilà, yenna-d selleɣ-ak-in, ben, très bien, ça fait plaisir, aql-aɣ yid-wen. Donc, nniɣ-as, ass-akini, yenna-d bɣiɣ ad k-id-iniɣ imuḍan i tama, imuḍan i tama, nekki selleɣ-ak-id, eh ben, tanemmirt-ik a Murad, ad k-iɛin Rebbi. Ça fait plaisir, ça fait plaisir de savoir akkagi yiwen-nneɣ, tarwa-nneɣ tewweḍ am d Marikan, xeddmen dans de grands hôpitaux, surtout Marikan, généralement c'est de grands hôpitaux. Ad k-iɛin Rebbi, ad iɛin Rebbi akkit wid, tarwa-nneɣ yessawḍen ar tamiwin yemxalafen n ddunit. Ça fait plaisir. C'est d kunwi d la richesse-nneɣ, voilà, vous êtes, amek i s-qqaren, les explorateurs n ddunit merra. Ẓriɣ llan wid yewwḍen ar Taiwan, llan wid yewwḍen ar le Japon. J'ai reçu, acḥal aseggas-nni akkin uqbel, di leqdic-inu i xeddmeɣ sur internet, les sites internet, ẓriɣ llan wid yewwḍen ɣer le Japon u réussin dinna, llan wid yewwḍen ɣer l'Australie. Sɛiɣ akka yid-sen des échanges, yeɛni des photos. Ça fait plaisir, wallah, ça fait plaisir. D nekkni i d, nekkni le centre du monde, waqila, la Kabylie, d nekkni le centre du monde. Ulac tamurt ur nekcim ara. Voilà. Yenna-d Murad, wis snat agi yesxerwic. Aw, aw, aw. Amek, amek? Ur ẓriɣ ara, normalement, ara Akkagi, normalement, akkagi, normalement, il est très bien. Voilà. Ẓriɣ l'image, balak ur tettɣawal ara. On va la rectifier mbeɛd. C'est une image presque figée sur la ville de Tizi Ouzou, à partir le balcon-inu. Donc, ṭṭfeɣ-d une vue générale kan akka sans déranger quiconque. Voilà, donc, d acu ara wen-d-iniɣ? Ma nuɣal-d ar isallen, isallen n la JSK ad yili tuɣal-d iḍelli, iḍelli ara ifak le stage-ines, ad yili uɣalen-d ɣer da ar Tizi Uzzu. Tizi Uzzu, sɛan une résidence, sɛan ttawilat akini. Bɣiɣ diɣen ad d-iniɣ belli la JSK, uqbel ad d-tuɣal ɣer dakini, llant kra n leqdicat akka symboliques, des visites, akk diɣen des prises de photos souvenirs, échange de cadeaux, et cetera. Nwala-d belli c'est une équipe qui est solide, tbedd ɣef iḍarren-is, u la sanction i d-yeɣlin taqesḥant i d-tefka la commission de discipline i Crif Mellal akk d terbaɛt n la JSK, 100 melyun, c'est pas n'importe quoi. U tinna ur tessaweḍ ara ad tessengugi. Mazal-itt tbedd la JSK, neḍmeɛ ad tkemmel akkagi, neḍmeɛ les dirigeants ad bedden mliḥ ar tlufa, ad kemmlen s leqdic-nsen, u ad ḥadren diɣenni, même les déclarations, c'est vrai, il faut mesurer, il faut savoir, mačči c'est pour critiquer l'action Crif Mellal. Crif Mellal, il a répondu, balak yettuci amkan qerriḥen. Voilà, c'est normal, mbeɛd la réaction ad d-ilint akkenni, mais yesɛa lḥeqq-is ad idafeɛ ɣef yiman-is, ad yazzel les instances nationales ou même tin Lausanne, bac mbeɛd ad ikemmel di leqdic-ines. Majid yenna-d 5 sur 5, yenna-d Murad, ad t-iɛin Rebbi, il travaille dans un hôpital avec des malades, dinna, ad ten-yecfu Rebbi, u kečči ad k-iɛin Rebbi, yenna-d jmaɛin, ad k-iḥrez Rebbi, ad k-iḥrez Rebbi ula d keččini, tanemmirt-ik a Murad. Donc, nniɣ-awen, donc, la JSK iḍelli, aṭas, llant kra les actions i d-yellan dinna, ma tebɣam ad tent-id-nawi, xas yeɛni ffɣent-d di la page Facebook n JSK, qui est très active tineggura-yakini, tqeddec la page-akini, xeddmen lxedma, c'est bien, xas yeɛni yettxaṣṣa le détail, nekkni, teẓriḍ, imi ara nessaweḍ nekkni s les journalistes, imi ara nessiweḍ ɣer kra n tlufa, nḥemmel le détail, nḥemmel le détail, donc d wakini i nezmer kan ad t-id-nini. Donc, yettxaṣṣa tiswiɛin le détail. Amek a Ṭariq, yenna-d le son, il est faible. Il est faible akkagi a Ṭariq. Il faut que j'écoute tout le monde. Yeɛni, bɣiɣ ad ẓreɣ, bɣiɣ ad ẓreɣ belli yewweḍ ṣṣut ɣur-wen akken ma tellam. Donc, a Ṭariq, ini-yi-d ma yella tselleḍ tura akkagi akken iwata neɣ xaṭi. Parce que c'est pour régler ar zdat les émissions, mi ara tent-nxeddem, ilaq ṣṣut ad d-yetteffeɣ akken iwata. Voilà. Mazal, je vais régler ɛla kulli ḥal, je vais, yenna-d Majid, yenna-d c'est 10 sur 10, voilà, yenna-d c'est 10 sur 10, Majid. Donc, ca wen-d-iniɣ, normalement, j'ai fait un maximum akkagi. Espérons kan l'image ad telḥu diɣenni akka ar zdat. Pour le moment, elle n'est pas fameuse, tḥebbes, tḥebbes i d-icebba Rebbi, ur tleḥḥu ara akken iwata. Ad sɛeddiɣ kan akka ciṭuḥ lmusiqa, yenna-d tettkupi. Effectivement, il y a une coupure, il y a des coupures. Ẓriɣ à peu près deg wacu i d-tekka, a Murad. Icebba-yi-d Rebbi, c'est par rapport à la diffusion de la qualité de l'image. Mazal ad t-régleɣ. Icebba-yi-d Rebbi, balak xedmeɣ une latence élevée. Umbeɛd, ça donne, non, latence faible i xedmeɣ. Donc, ad wen-iniɣ, ad ɛiwdeɣ ad vérifier une dernière fois akka ciṭuḥ, u ad d-uɣaleɣ, ma tebɣam, ad d-nqeṣṣret, ad d-nawit la revue de presse, akka nṣeffer ciṭuḥ dans, disons, une demi-heure, neɣ ad wen-id-fkeɣ kan akka les titres i wid d-yellan en direct. Compétition tewwi-d à la une, anda Ḥemrun yenna-as, je promets une grande saison. Ce qui est intéressant peut-être i compétition, i tikkelt tamezwarut, il y a un ancien joueur de la JSK i d-yeffɣen di tsusmi i d-yeḍran ɣef la JSK. Enfin, enfin, un ancien joueur i d-iheddren. Donc, Rezqi Ɛemruc, l'ancien défenseur international des Canaries, i d-yeffɣen, wwin-as-id un entretien di compétition, anda i d-yenna la JSK est victime de jalousie. U yenna-d: celui qui a un problème avec Mellal doit le régler avec lui. Umbeɛd a wen-id-nehder fell-as ttfaṣil ɣef l'entretien-kini. Donc, compétition tewwi-d, le stage d'Akbou a pris fin hier. Ḥemrun yenna-d, je prends, yenna-d les nouveaux sont bien intégrés. Abdeslam, on va jouer le titre. Wwin-d lexbar diɣenni ɣef Ɛagyeb. Nnan-ak il refuse de finir sa visite médicale. Y a-t-il un cas Ɛagyeb? Yenna-yak, wwin-d diɣenni l'AG du CSA, waqila ad teḍru le 15 septembre. D'après akka t-id-tewwi compétition, ad uɣal s ttṣawer ɣef wayakini. Dès Le Buteur, la même chose, wwin-d à la une, donc, Ḥemrun, réaliserait une grande saison. Le titre sera notre principal objectif. Steqsan diɣenni Dderraji, anda d-yenna la présence de Zelfani a facilité mon adaptation. Voilà, donc, d waki d-yewwi le compétition ass-akini ɣef temsalt-akini